Pi ha. Det te lang anta. Ini jalan ya. Namdelo dak dolo. Iya. Choklo, nambomlo. Oh, dak la neng. Choklo na. Paklang lo ma? Yin lo dak lo. Tumi ilitum deglo. He ni ta kodun na. Karbi Tangsong Langpher Havar Amei ahin pen nanglitum media korte jirtum duntum along kahumri thek apot bangso Karbi Anglong kang Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje bangso pachethak aphan nangtum kahumri apot duntum nangtum aphan aphrangsi jutang kachinghon akardom pipajirlo, kardom. Thomkep ra isi angdeng Havar Riso Nimso Rong Aje nelitum ingthir-et pen kepachunji aphan nelitum dak jasemet pet Langpher Havar Amei along chuning abang krenerkep Sanchom Amei do. Lapen pining ako Rukasen College a-unit pen nangbatdunlo, kadokave krenerkep Sanchom Amei dopo. Lasi nelitum kachesik kachedang abangke jasemet non la atarik nanglele chot la-an chotlo. Nelitum Havar Amei pen keklem kedam nangji kadokave ke Sanchom Amei aphansi nelitum jasemet ardi pilo, alongtin Sanchom Amei along nelitum batai hini batai hini humri pedodamlo, jasemet lake kelun kekan kacharli, abarim kekan pen chenglok, lun barim, kan barim kadokave nelitum sitin Sanchom Amei along kahumri dam pado. Lapen Tirikam Amei Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje bangso pachun pame aphan ingtangkring Tirikam Amei seng pen alanglitum keklem kedam nangji kadokave dak Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje bangso pachunji aphan alangtum dode sangsesi alanglitum Tirikam Amei atum kam klemlo. Laso ateng pen kechunsi ke-onglo, langdam pulo tangte pini dak chepate ahongjai hini do, hini ta non la tirpal dikde chot la-an chotlo chot. Ade pen la Sanchom Amei atum kedo adim abang pini pen tirpal kiti pon cheng ponlo, lapen kecho kejun dining hall tame pini pen kekim kerang cheng ponlo. Ade pen ladak donri, donri sitame tumi pen isi kedang pon padolo, lapen dak Hembonglong lapen hemtun, la sitame chuning kekim hemtun lapen Hembonglong mesen lang masi jasemet ladak abangke la kaino adim salok phrot, salok phrui si klem pon chotlo. Ade pen Lama Kangthur ahongjai sitame pini pen cheng ponlo. Lasi kadokave langdam pulo tangte Hansari kuri anke ketang asonsi theklonglo, lapen La tiri kamai along kaprek kaprek asan chom do sitame methang methang asai angdeng, jasemet nang-e asan chom, lapen te la choran asan chom, lapen te lam, lukimo asan chom. Do-an ave an aruphong atum sitame alanglitum aphan arpu kipi ateng pen cheklem, klempon replo, laso ateng pen kechunsi ke-onglo. Lapen ilitum Langpher havar amei along langdam pulo tangte Karbi Anglong along, ilitum tiri amei along pen kadokave langdam-etlo pulo tangte havar amei along kachetu kacherap longnai ke jasemet pet Langpher along. Ladak nangtum kadokave media akorte ingjir atum pen chenglok, dak rong asar rup asar, sorkari sorkamai, lapen dak Langpher along, themuchot, chinimuchot, lammet amei pen chenglok, rong asar rup asar atum sitame ladak ilitum bangso 31 angdeng havar Riso Nimso Rong Aje lapen te non kevangji ningkan 2024 bangso Sertalin karcho-i aphan non pensi kachesik kachedang padolo. Laso ateng pen rong asar amei atum sitame alanglitum arong tin arong asar atum sitame la Rong Aje aphan apachetak lapen te, kacherap adon tin la Langpher along rong pharo isi ra rong thomkep bak arong do, laso angbong pen arong tin sitame adon tin sitame sika kep kep laso kachirung abangke chengponlo. Chuning pensi pangchenglo rong asar atum nangcherap do. Lapen pining abang sonthotsi rong asar atum methang asong alama ingthurpon nangthurdunji, lake pen la, lammet amei atum sitame methang asong alama, la Karbi Tang asong alama kangthur ahut rong atum judet pen laso alama kangthur ahut anang atum ta asong alama ingthurdunji. Non la Karbi Lo Charli Asong atum pen jasemet non nelitum chingki bomlang, jongsi latum pen ta cheton pulo tangte, alanglitum sitame la lama kangthur arni Karbi Lo Charli Asong atum sitame, jongsi chetondet pulo tangte alanglitum ta dak alanglitum asong alama ingthurdunji. Lapen moning pen abangke ladak Langpher along, Karbi Jokamar Asong do, KEA do. Ladak laso ahavar amei atum sitame moning pen ke alanglitum sitame ladak festival esek dak nangdodun klungsi alanglitum ta asong alama, nangthurdun. Lasi ladak abangke kaprek kaprek, havar amei pen Langpher along asap bo kaprek do keklem kedam kachetu kadokave ta. Dak akethe pupe akibi pupe chelangde ilitum party alam vanve ladak, karachari alam vanve, dhorom alam vanve. Ilitum Karbi ante Karbi, ilitum ajutang reng nangji, ilitum ajutang chan nangji, ilitum building chan nangji. Laso athepi en pensi ilitum dak Langpher along keklem kedam abangke pining an, ningkan throk pajok Rong Aje, lasi Langpher along laso kachetu cherap abang thepi. Lasi ili ning thedam, laso Rong Aje 31 angdeng havar Riso Nimso Rong Aje abang chun pemeji, aningkanvangson thang kaburi kahuri bohong avepin pen, kachingchek avepin pen, chepatin avepin pensi chun pame pusi, Arnam Anglo along hirjume hang pensi neli kaningje tame alamthe tanglo. Kadokave abarim akimi lapen pathu parong ru pen son 31 an doji chepate pon ke. Ladak abarim kekan pulo tangte, Ritnong Chingdi, Nimso Kirung, Banjar kekan, Lengpum Sokchon kekan. Lahai doji, lapen pathu parong ru Thai ke-ap, Batheli ke-ap, Hambi kepathu, Kengdongdang kekat, lahai doji. Jasemet pet aningkanvang pen langdam pulo tangte athe laso aphrangsi nelitum rong asar amei lapen te tirikam amei lapen te dak havar amei atum pen nelitum kangdang amei dolo, laso ateng pen rong asar atum kapinkhat ateng pen. Lasi tin asan chom along sitame rong asar atum kachetap, kachetu kacherap abang do, la kachirung chiret pen chenglok, kelun kekan, abangphu bangphi atum aphan kapangrum, laso akejoi abang pining abang theklong, athe rong asar atum laso kachetu abang thekpik pining. Abangke asapso la sanchom amei atum ta dolo. Ladet pen la, kelun kekan kacharli esek aphan dak tirikam amei pen sang, bosta isi isi la sanchom amei aphan pi pajir-etlo. Chesik kachedang abangke reception committee upelo, la jasemet, la kekim kerang asanchom atum. Jasemet alanglitum si ladak kaprek kaprek, kesonsi ponji aphan alam chak kedo sitame pini, non mat selfie point pu isi alangtum klem ponbom pen kaprek keklem aphan ta, bor-iji. Gate abang aningkanvang pen adonri abang, adonri abang aningkanvang pen prekjek laso kachesik abang do. Ke kachingvai ke ave jasemet tirikam amei atum pen sitame. Kadokave la news kelang arat do-an aphan nia klongsa pen kardom pajirlo. Lasi pining nelitum kachesik pon, kachesik abangke tang-etlo pusi nelitum tangdak ponpo. La nelitum amember do-an chingvai chingsai pensi nong-e. Kadokave 103 anong-e nelitum tumi nang a-do. Lapen la 103 anong-e ta nelitum long-iklo. Lapen laso anong-e a-value mate prize money lake 3,03,000 nelitum pangrumlo. Lapen non jasemet abangke nelitum kachesik pon abangke flex aphan sitame nelitum klembomlo. Lapen certificate aphan kachoro lo, lahai sitame nelitum paklembomlo. Lapen ke nelitum apor pen pithu pithu. Pen kepangdak kangtung abangke pining ingsamjin pensi chunji. Laso lapen aterang team atum mate Assam Chom team atum tame ning klarsa pen dak kachepate aphan vang-iknon. Lapen nanglitum kachepate, laso kachepaduk, laso ale, laso anam abangke nelitum nangpi-ik pindinlo. Lasi ingsamjin pen anuttin sitame kachepate aphan vangnon. Lapen methang akhei, methang jutang an susi angsong iponji aphan anuttin nangta la kachepate abang putu nangta pudolo. Lasi nanglitum nangbar-iknon. Thang matha nangnelo. Lapen dak nelitum hem pen pen nanglitum aphan sinang hong hong. La ingdeng 31 havar Langpher Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangcherapdun nong-e pining la nangpidun longle atum an sitame muneng nangpidun longji pusi nelitum ahin pen nangchaklo. Lapen nangcherapdun atum aphan anta nelitum nong-e Assam Chom pen ning kangsam akardom pajirlo. Jutang kachinghon, mate jutang kachinghon akardom. Lasi non kevangji Phre achiklo niphai 21, la kene Bhomti arni pen 21 pen ako Durmi 24 an, la niphli itum Rong Aje. Laso aputhak non ladak nelitum dak kene kekim kerang asai tame phan 80 an ke kene chunponlo. Lapen ako ladak kikoi la aterang tin atum aphan sitame mate Assam Chom tin atum sita alanglitum akam cheklem replo. La pachethang atum sitame tar pangthek tame tar ponbomlo. Lapen ako ladak la non ladak ingdeng 31 Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje laso katalon ponji along tame nang ilitum kachinghon nei, ilitum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM akehai Sir Madhuram Lekthe sitame alangli bidi sere pen danglok jakong horang sitame alangli penang an dak cherap chitu mate dak bidi sere nangpidun pen ilitum dak akam tame sik dangpon mate penang an kechunpon nangthek dolo. Lapen ladak Langpher Havar along bidi sar atum an tame nelitum aphan bidi sere nangkepipon. Laso arong aje kepachunponji aphan nelitum penang an alanglitum bidi sere nangpipon pen nelitum ning theponlo. Lasi non kevangji la Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame ingsamjin pen chunponpo pusi nelitum dak Tiri Amei ahin pen tame ning theponlo. Lapen non ladak laso arong aje abangke Tiri Amei lapen la Havar Amei chingrumpet pensi laso asai abang dengponbomlo. Chepate ponji terang abangke non ako abangke ingkoi, terang ingkoi. Terang ingkoi atumsi nangchepatedunpo. College unit pen. Unit pen ta vangji. Lasi nelitum jitu ladak Tirikam Amei lapen Havar Amei atum tame ladak ingsamjin pen kepachunponji aphan. Lapen ako ladak kekim kerang sitame dode sangse pen dak non la kachepatedunji mate la terang tin atum aphan tame non kimrang piponbomlo. Lapen ladak kachepateji along klam sitame nelitum dak kekimrang ponbomlo. Lasi rangpon abangke phan 80 an kechunponlo. Nelitum la Tirikam Amei lapen Havar Amei chingrumpet pen nelitum jitu kamathapon alam abangke lapulo. Aningkanvang pen non dak Taralangso along sitame Golden Jubilee sertali ningkan so doponji. Lasi ladak non la jitu havar along jitu zonal festival laso kebipon tame nelitum un an ke paprek ponji aphansi nelitum ta chesik chedang ponlo. Nelitum Tirikam Amei pen abangke lalo kepaprek ponji aphan jitu kamathapon alam lalo. La non ingdeng 31 Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje laso katalonji ahut jitu kepaprek ponji abangke lalo. Aningkanvang pen tame non abang asapso prek ponji aphansi nelitum bor-i ponbomlo. Non dak donri sitame chu kedamtang adonri koson ma keklem pon, pining abang asapso kaprek ponchetpo. Lason thakthak si kaprek kaprek asan chom atum pen tame son chingvai chingsailo. Pining abang ke ansose a selfie pon sitame nelitum pi ponlo. Lason thakthak si ako kaprek kaprek asai ta deng pon bomlo. Pining nangli chepai. Pining la ingdeng 31 la Karbi ahavar Riso Nimso Rong Aje laso apharman neliphan dak jitu Tirikam Amei along meiphu nangpi pon along sitame dak bank aphan ason ke chethek pon nangle, athe neli ning thepik ladak Langpher along bidi sar kedo-an sitame lam lun bidi sere pinang nangpidun. Lapen ako ladak Langpher atok ano thek muchot re muchot atum tame pinan cherap cheto ason thek pon longlo. Lasi ning thepik pining jitu ning ingdeng 31 Riso Nimso Rong Aje ansose mesen me-et pen kechun ponji pu laso ning chethe pon.